are God from beginning to the end. There's no place for arguments. You are God all by yourself. Come on, give him praise. Give him praise. His way. Hallelujah. I wish to first acknowledge our apostle, our grace, and our covering. Amen. In her absence, unathi ngomoya. Amen. Unathi ngomoya. Lento yokuthi umuntu kaNkulunkulu unathi ngomoya akuyona yabo bonke abantu lonto, bazalwane, ukuthi umuntu athi nginani ngomoya. Amen. Akuyona yabo bonke abantu. Thina siba khona ngenhliziyo kodwa sibi kanye nani ngomoya masingekho phakathi kwenu. Ngoba lento yokuthi unathi ngomoya isho ukuthi her anointing and our authority is with us and it is upon us. Amen. Isho njalo lento ethi unathi ngomoya. Amen. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu nethuba umpostoli asipha lona. Thanda ukubingelela umfundisi wala ekhaya, bazalwane. Umfundisi uSibiya benomama, i-leadership yonke egameni lika Jesu, and also special greetings to the man of God who has visited us today, bazalwane, umpostoli uJobe. Izwe kahle. Siyabonga kakhulu umuntu kaNkulunkulu. Akuyona into encane, bazalwane, ukuma phambi kwabantu abakhulu kunawe. So I pray for grace. Amen. Nokuthi ngikoteleke, bazalwane, kulokumfundisa sekwenzile. Amen. Alibonge igama lenkosi. Bazalwane, sofunda amavesi amaningi namhlanje. Ngenzela ukuthi ngiprepare. Sofunda amavesi amaningi, bazalwane, but I'm hoping that I will not be long. I'm hoping that I will not be long. The first scripture that we are going to read, which is our foundation scripture, is Psalm Amahubo chapter 62, verse number 1. Psalm 62 and verse number 1. And then we are going to read as well First Corinthians chapter number 4, verse 19 and verse 20. I pray that the Lord would give me grace ukuthi ngikwazi ukuyidlulisa into umoya kaNkulunkulu ayibeke kimi. Amen. Verse 11 reads thus: "Once God has spoken, twice I have heard this, that power belongs to God." Let me put it in another way. God has spoken this once, and I have heard it twice, that power belongs to God. Masikhona izulu, mfundisi wami, ngizocela ungilekelele ngaso bese ngiza ngapha ku Corinthians. Verse 11. Yes. uNkulunkulu ukhulumile kanye, ngikuzwe kabili ukuthi amandla angakaNkulunkulu. God has spoken this once, and I have heard it twice, that power belongs to God. This is how I'm going to move, bazalwane, namhlanje. Ngeke ngimemeze, umfundisi usengimemezele waqeda, ngeke ngisamemeza, usengivuthele waqeda, ngeke ngisavutha. Amen. Ongadelanga ukuvutha ngesikhathi umfundisi evutha, hayi. Hayi mina ngena. God has spoken this once, and I have heard it twice, that power belongs to God. Bazalwane, I won't expand too much on that scripture because I have a lot of verses that we need to go through. But there's one principle that I want us to understand, ukuthi uthini umbhali la mangabe ethi uNkulunkulu ukhulume kanye, mina ngezwa kabili. uDavid emesho lamazwi, bazalwane, lento ithi you must understand that God is not like human beings. He does not need to repeat himself. God is not like people who have no power and no authority. He does not need to repeat himself. uNkulunkulu izwi lakhe, indlela elistrong ngayo nelinamandla ngayo, kwanele ukuthi alisho kanye. Kuyezwakala, bazalwane? Kwanele. Lento ethi God has spoken once isho ukuthi God's word is all encompassing. God's word is all powerful. He doesn't need to keep repeating himself. Ukubone lemshado le noma lama relationship lawa, uthola ukuthi indoda ilokhu itshala njalo, ikhumbuza umuntu wayo ukuthi imini indoda, njalo njalo imini indoda. That situation happens because this man somehow sees that there's a certain level of inferiority in him. His manhood is not enough. So he feels like he needs to keep emphasizing ngoba manje akanawo amandla okubonakalisa ubudoda bakhe. UNkulunkulu akanjalo, bazalwane. He doesn't need to keep repeating what he has said. Once he has said something, that settles it. Now David says, God said it once and I heard it twice. Kunjani uthini methi ngizwa kabili? Ukuzwa kokuqala, when God speaks, ukuzwa kokuqala is the hearing of faith. It's the hearing of what? Yeah. Mawungamzwanga uNkulunkulu ngokukholwa, noma ngakhuluma, ukuzwa kwakhe akufinyelele, ukukhuluma kwakhe rather akufinyelele empilweni yakho mawungamzwanga ngokukholwa. Balekile bazalwane ukuthi uNkulunkulu uma ngabe kukhuluma simuzwe ngani? Simuzwe ngani, bazalwane? Because when we hear God by faith, faith activates the power of his word in our lives. Number 2, ukuzwa kwesibili bazalwane, ukuzwa kwe-experience. Ukuzwa kwani? So when God speaks, we hear him first by faith. And when he speaks, we hear him second through experience. Ngoba i-experience isho ukuthi izimo zempilo yakho, ama-circumstances empilo yakho, i-experience yempilo yakho isiyamanifest ukukhuluma kwakho, okuwukuthi izimo nempilo seyikuzwile ukukhuluma kaNkulunkulu. So you must hear him first by faith so that you can hear him by experience. Kuyezwakala, bazalwane? So God has spoken once, and I've heard it twice, that power belongs to God. Let's say power belongs to God. I want to talk about a subject, or rather a topic, ethi living in kingdom power. Living in kingdom power. Uma bazalwane sikhuluma, oh, asifundele la verse. Ngaqala ukukhuluma phela, uyongikhohlwa ukuthi kusanamavesi ekufanele siwafunde. Verse 19 and 20, 1 Corinthians. Verse 19 and 20, 1 Corinthians. Uthi lo, "But I will come to you soon if the Lord wills. And I will find out not the talk and the arguments of these arrogant people, but I want to find out their power. For the kingdom of God is not a matter of talk, but of power. The kingdom of God is not a matter of debate, but of power. The kingdom of God is not a matter of arguments, but power. The kingdom of God is not a matter of mere words, but power." Cela ungifundele, mfundisi, verse 20. Ngokuba umbuso kaNkulunkulu awuyingezwi kepha ngamandla. La uMpostoli Paul wayedefend ubupostoli bakhe. Wenze njani, bazalwane? Abazalwane baseKorinte noma ibandla nje laseKorinte was the church that was filled with the most contestation. And mayengekho uMpostoli Paul, kunabantu abafika la bezibiza ngabapostoli, bechitha ubupostoli bukaPaul, bethi uPaul akasiyo umpostoli, bathi onjani lo mpostoli othi mephakathi kwenu athobeke njengemvu, kodwa mengekho phakathi kwenu abhale njengengonyama? Usethi kumpostoli Paul, ngiyabezwa laba apostoli mbumbulu benu bekhuluma zonke lento abazikhulumayo, ngiyeza lapho, angizili ukuzodebate nabo, kodwa ngifuna ukwazi njengoba bekhuluma kangaka nje banamandlani, ngoba akusizi ukukhuluma kodwa ungenawo amandla to back up what you say. Uthi anginankinga nokuthi how theologically sound they think they are, anginankinga nokuthi i-exegesis ne-context nantontoni bayayazi. I want to find out ukuthi banamandlani njengoba bekhuluma kangaka kanje, ngoba umbuso kaNkulunkulu awuyi ngedebate, kodwa uya ngani, bazalwane? Uya ngamandla. Now when we speak of kingdom power, We are not just speaking about falling down and being slain in the spirit or just casting out. By the way, is there anybody here that came with physical pain, pain in their bodies? Anybody here just raise your hands. You don't have to stand. Just raise your hand where you are. If you came in with physical pain, pain in your body. Yes, pain in your body. The Lord showed me a lot of people, pain in your body, pain in your body. While we are ministering the word, Bazalwane, you are going, and I also saw fractured bones being put back together. I don't know if there's anyone here with bone fracture. Aliphukanga, but it fractured. Is there anyone here like that? With bone fracture, fractured bones. Because I saw fractured bones being put together. So before the service is over, before we finish ministering the word, that pain will be gone. Hallelujah. Your hand clap does not sound like people who believe in the power of God. Hallelujah. Hallelujah. We are getting to a level, we are getting to a place la khona bazalwane singeke sayenza athi healing ne deliverance. Yabo, la sothi khona sakhuluma izwi kaNkulunkulu, izwi kaNkulunkulu beliphulukisa abantu. Uyayibona lento leyo because that's how the power of God is demonstrated. Amen. Amen. Right. Now, it's not just in casting out demons or raising the dead and whatsoever not. But kingdom power, bazalwane, is authority, or rather authorized capacity to manifest the rule of God. Uyayizwa? Uyayizwa? Laba bathunyiwe bafika kunjengoba kade betsheliwe. Abantu abakwazi uku-experience into eshiwo uNkulunkulu injengoba kade ishiwo, abantu abakholwayo 1, abantu abalalelayo 2, abantu abasubmithayo 3. Say, you need to be authorized to exercise kingdom power. So you must be born again and you must walk in obedience and you must be in submission. In the kingdom of God, bazalwane, power does not operate legitimately without being authorized. Amandla awasebenzi legitimately without being authorized. Yambona sesikhulumela amadoda askeva ngithi. uJesu ukhuluma nabo uthi abantu bafethu niyoshumayela. But there's something I want to give you. I'm giving you authority. Giving you what? To trample on serpents and scorpions, and nothing shall by any means hurt you. Oh, bazalwane, that's very powerful. Maybe I can share the power of that scripture. Uthi, I give you authority, right? To trample on serpents and scorpions and over all the power of the enemy, and nothing shall by any means hurt you. Uthi, I give you authority. Okusho ukuthi if you are not authorized, scorpions and serpents will hurt you. You may be a child of God, but if you are not authorized to exercise power, and authorization comes by obedience, authorization comes by submission. If you have not received authorization to use God's power or to express God's power, scorpions and serpents. So if you want to be shielded and protected from serpents and scorpions, you must be. And in order for you to be authorized, you must walk in obedience and submission. Am I teaching you good? Am I teaching you good? Mina nomncane kakhulu bazalwane. Am I teaching you good? Now, yini ama serpents? Just passing there. Ama serpents is deception. Ama serpents is satanic influence. Listen to me, bazalwane. Izwe esicontenda kulona is filled with all kinds of deception. And deception comes in different kinds and forms. Comes in different kinds and forms. There is religious deception, there is spiritual deception, there is doctrinal deception, there is cultural deception, there is ideological deception, there is physical deception. Oh, PPL. There are all forms and kinds of deception. But now we must walk in kingdom power in order for these kinds of deception. Bazalwane, there is institutional deception. Yeah. There is political deception. There is governmental deception. Bengingabala manje, angifuni ukuthi ngingene enkingeni. Niyangizwa, bazalwane? There's all kinds of deception. There is systematic deception. So when you walk in kingdom power, you rise above deception. Yes, wakala, bazalwane. And scorpions is torment. Scorpions is what? Torments, it's oppression. Ukubone lento ukuthi ungena emsebenzini ekuseni nje, kade usuka ekhaya ububbly and vibrant, ufika emsebenzini uvela uzwe nje isisindo ongasazi. Mawungena nje emasangweni uzwe ukuthi kunento nje la. Kunesibhoqobhoqo kune-environment la. Uyizwa lento le? That is environmental torment and oppression. And as a child of God, we rise above that. We rise above that. Now, kingdom power, bazalwane, is governmental. Kingdom power is what? Kingdom power is what? Walk with me, church, and please talk to me. Kingdom power is what? Governmental. Kingdom power is governmental. When we say kingdom power is governmental, that means when you walk in kingdom power, you are bound to rule. Tshela umakhelwane ukuthi you are to rule. Mhlambe mtshela ukuthi uzobusa noma kanjani. Ayikho into ezovimba ukuthi ubuse. Say you are authorized by heaven. Uzobusa noma kanjani. Don't lose me, don't lose me. Walk with me, walk with me. Now, when we say kingdom power is governmental, lento isho ukuthi akufanele ube kwi-space bese i-space where either wena ube tolerant of your space noma i-space sakho, i-space okuso siba tolerant of you. I don't know if I'm going to be making sense to this, but akufanele ukuthi ube wena tolerant of your space ne-space sakho sibe tolerant of you. Number two, akufanele uma ungena kwi-space ufike ufithe into the status quo. Uyabona, uJesu uma efika la, ufika abantu bakhwelwa amadimoni, bakhona abaFarisi, ama-theologians esikhathi, bakhona ababhali, ama-theologians esikhathi, yabo, nabaSadusi and all these other guys, these people. AbaFarisi, bazana, kubona bazenzisi nje kuphela. Let's not say Pharisees are pretenders. Pharisees were PhDs, doctors of divinity. These people babefunde bagogoda emthethweni. Nayo izinto engishoyo. These were great theologians. UJesu uma efika, they could explain the scriptures. They could explain the law. But when Jesus gets there, he starts driving out demons. Lesikhathi ekhipha amadimoni uJesu, sebethi laba, "Hayi, lo ukhipha amadimoni ngoBelzebul." Uthi uJesu, "Uma ngikhipha amadimoni ngoBelzebul, uBelzebul uSathane, inkosi yamadimoni. Uma ngikhipha amadimoni ngoBelzebul, lokho kusho uSathane uhlukene phakathi. Now a kingdom divided cannot stand. So if I'm pushing the agenda of the devil, I would not be casting out the devil. If I'm pushing the agenda of the devil, I would not be challenging the devil." Okay. Okusho ukuthi i-environment ne-environment ongena kuyona akufanele iku-accommodate, kodwa kufanele wena uyi-challenge. Now, usethi kuJesu ke, "Uma kodwa ngikhipha amadimoni ngomoya kaNkulunkulu, lokho kuchaza ukuthi umbuso kaNkulunkulu usufikile kunina." Say the kingdom, the power of the kingdom is governmental. Kusho ukuthi you must govern in every sphere. Lungile, bazalwane, people can debate this thing of seven mountains and taking over and all of that. People can debate it, it's fine. Ngeke isise ezulwini vele leyo nto leyo. Kodwa iqiniso leBhayibheli lithi the righteous must rule. Umhlaba ufanele ukubuswa abalungileyo. Ningasho nithi amen. So in your space that you come into, you must dominate. You must what? Dominate your space, dominate your environment. Ngoba ukubonakaliswa kwamandla ombuso noma ukubusa, governing, ruling, being in charge, taking charge of your space is a demonstration of kingdom power. Because kingdom power is what? Governmental. Angithi namba bazalwane. Kingdom power is what? U29 verse 2 kaProverbs uthi, "When the righteous are in authority, the land rejoices," or the land flourishes. When the righteous are in Authority. So the righteous must be in. You must be in. Lento yokuphathwa indiya kuze kube ngunaphakade ayikho right. Sengifikile ngithi. Mina sengisho lento yokuphathwa indiya angimelene namandiya kodwa ngimelene nenkolo. Lento yokuphathwa indiya kuze kube ngunaphakade ayikho right. Ngoba i-altare lakhe akulona i-altare likaNkulunkulu wakho. So uma uphethwe uye ne-altare lakhe elinjani lona liphezu kwakho. So you are contending not just against your superior, but you are contending against their altar as well. So kingdom power is governmental. You need to rise above powers. U-8 lo 5 verse 6 lithi wabenza waba umenze waba umbusi phezu kwemisebenzi yezandla zakhe. So there's no aspect of creation that mankind who is in the image of God, who has been born of God, who is obedient to God, who submits to God, must not dominate. Ningasho nithi amen nje ngamabomu bazalwane. Ningasho nithi amen ngamabomu. Daniel 7 verse 18. Daniel 7 verse 18 uthi ngakhathazeki ala elingekho la silifunda. Amen. UDaniel 7 verse 18 uthi, "And the holy ones of the Most High." Ninake mina bazalwane, ninganaka amaBhayibheli, nikholo into engisho injalo. Mayingenjalo akushuthi akulona iBhayibheli eli-right leli lakho. Uthi, "And the holy ones of the Most High God, they shall be given a kingdom. They will receive a kingdom, and that kingdom will be forever." Bazokwamukeliswa ini bazalwane? Obani abamukelisa umbuso? Abangwele bophezu konke. Nayizwa lona? Obani abamukelisa umbuso? Anginizwa bazalwane, obani abamukelisa umbuso? Manje umfundisi usengizwile. Onjani abamukelisa umbuso? Umfundisi usengizwile. Obani abamukelisa umbuso? Ithina abangcwele bophezu konke. Obani abamukelisa umbuso? U5, u9 no10 bacula iculo elisha, uRevelations. Bacula iculo elisha bathi, "Ufanele wena ukuyivula incwadi ngoba wahlatshwa wasubathenga bonke abantu ezizweni zonke, ezilimini zonke, emndenini yonke, nasezweni zonke, wabenza baba umbuso." Bese lithi bazobusa umbuso nabapriest, bese lithi babuse emhla hayi ezulwini. Babuse kubazalwane. Say, "Dominion is mine here on the earth. Dominion is mine here on the earth." Hey, u5:17 lo uRomans. Ngishilo sofunda amavesi amaningi angithi. Ngithi mina bazalwane, that's all I'm saying to you: kingdom power is governmental. Kingdom power is what? U5:17 uRomans uthi uma ngokungalaleli kwamuntu munye abantu bafa kangaka, bese ke bonke abamkelayo umusa ovamileyo nesipho sokulunga bayakubusa. Bazobusa kuphi? Ekuphileni ngaye lowo omunye uJesu Kristu. Bazobusa kuphi bazalwane? Bazobusa kuphi? Bazobusa kuphi bazalwane? Bazobusa kuphi konje? Bazobusa kuphi? Wena uphila kuphi now? Lento ithi every space that you occupy, I'm saying this for the second time, every space that you occupy. Kade ngilalele, ngangijabuliswa ubufakazi bukaSisithini uthi bazalwane ngafika eHyundai why nkosi yami wayengeve fona Jesu alihlabe ucingo, alihlabe ngapha, alihlabe ngapha, alihlabe ngapha, alihlabe ngapha, alihlabe ngapha, asifonele lathi athi, "Mfundisi, ngithandaziseni." Ngithi, "Utheni umpostoli?" Athi, "Umpostoli uthe yenza lokho kushiwo umpostoli phela." Nangizwa bazalwane, but I was hearing her testify the other day, uthi kunabantu abafike before her nabafike kanye naye nabamfice khona, kodwa ama-sales abawenzile awafikwa wakhe. Niyangizwa bazalwane? Because when you enter into a space, you must dominate. Isikasithi bazwana kufanele kube esakho. Isikhathi kufanele kube yini esabantu bazalwane? Esakho. When you are in business, your business must be influential. Must be what? You don't create marketing strategies and then people don't come to your business. Kufanele bazwane kube wena ophakela bamapholoba, kube wena ophakela amanye ama-companies lo msebenzi we-aluminium. Kusho ubaba uShumlas kube wena ukuthi eminye ukadesho la ukuthi eminye imisebenzi iminingi kakhulu basingayichitha. La ngizwa bazalwane, because kingdom power is what? Kingdom power is what? Matthew 5 verse 5, Matthew 5 verse 5, uthi Matthew 5 verse 5 babusisiwe aba meek. Blessed are the meek, for they shall inherit what? The earth. Not heaven, but what? Kingdom power operates through delegation. It operates through. Lento kubusa bazalwane libalulekile. Because when we speak it, yenza umuntu ongayi-understand i-dominion acabanga ukuthi siphakamisa umuntu. Yabo? They associate dominion with pride. Yabo? Kanti dominion bazalwane isho ukuthi you are expressing and fulfilling the will of God. Ngoba phela uyena othi asenza abantu ngomfanekiso wethu basifuze bese benze njani? So when we are not dominating, when we are not in rulership, when we are not in dominion, we are not fulfilling the purpose of God. So we are moving against the ordinations of God. But when we come into dominion, we are expressing the will of the Father. Kingdom power operates through delegation. Listen, I am a delegate. Lento yokubusa le ayihlangene nami, ihlangene nalo ngithumile. So omelene nokubusa kwami akamelene nami, umelene nalo oh. Angifuni ukuhamba out of step with the ordination of the Lord. Kezwakala bazalwane? Kezwakala ngithi? Why? Because uma sihamba in dominion bazalwane, uma sihamba in governance, akukho ukushumayela okungaphezulu kokushumayela ngokuthi lento ikholwayo ibonakaliswe. Angazi noma ngizwakeleni. Akukho ukushumayela okungaphezulu kokushumayela ngokuthi lento ikholwayo ibonakaliswe. Umuntu uzomlandela kanjani uJesu wakhe engayiboni imphumela yalo Jesu omlandelayo? So you must refuse to live a life that is below par. Because you can't convince me of a Jesus who supplies all your needs according to his riches in glory if your needs are not supplied. You can't convince me of a Jesus who heals if you are not healed. You must convince me of something that is working in your life. I must see it working in your life for me to believe it and be convinced that surely your God is the God to be worshipped. Bafakwe emgodini esithandweni somlilo, angithi nababona. Now nasi isimanga esikhulu abazi nabangasinaki. Labantu ababafaka emlilweni. Lithi iBhayibheli, laba ababafaka emlilweni basha. Kodwa laba abafakwayo emlilweni bangasha. Kusha laba ababafakayo, laba abafakwayo abasha. Iyona nto leyo yokuqala enza uNebuchadnezzar ukuthi athi uNkulunkulu wenu uyena ngempela uNkulunkulu ofanele ukukhonzwa ngoba ngimbonile enza into engakaze ngayibona. Kingdom power operates through delegation. Say, "I'm a delegate of the kingdom. I've been assigned." Ngicela ukhulume ngesibindi. I'm a delegate of the kingdom. I've been assigned to express, to reveal, to manifest the dominion of my king. I am a kingdom steward. I am a kingdom ambassador. I carry the kingdom of God. I am a conduit. Noma ungalazi lelo gama uzolibheka kwi-dictionary ntambama. I am a conduit of kingdom power. I am a conduit of kingdom authority. I am a conduit of kingdom dominion. I'm an ambassador of the kingdom. I have been delegated by heaven to express and to manifest. Khona ngasho ngizomkhomba asho yedwa. I am a kingdom ambassador and I've been delegated by heaven to express, to manifest the power of dominion of my king. Clap your hands if you believe that. Now Christ, bazalwane, is the full revelation and the full expression of kingdom power. Christ is what? Ningadla amazambane, bazalwane. Christ is the full revelation. He is the full revelation of kingdom power. Christ is what? He is the full revelation of kingdom power. Uthi chapter 7, ngicela umfunde, mfundisi wami, ngiyamthanda. Verse 29 kaMatthew. There's something powerful there that I want us to see. 29, 7 verse 29 kaMatthew. A few more minutes, I'll be out of your way. Ngokuba wayebafundisa njengonamandla kungenjengababhali babo. Ngicela uqale verse 28. Kwathi uJesu eseqedile lawo mazwi, izixuku zamangala Zenza njani ngokufundisa ixuku, bazalwane? kwakhe. Zenza njani ixuku? Abantu bayamangalani babekubona wena? Abantu bebebona nje wenza izinto, bayamangalani noma bayakudabukela noma bayazwelana nawe, nize nihlale niqhathanisa usize enkantini. Kodwa lithi laba bathi uJesu eseqedile ukukhuluma, benze njani bona? Bamangala. Noma nihlala kuma-business ama-forum, ama-business forums, niqhathanisa usizi lwe-business ne-competition, noma bayamangala ukuthi i-economy ayikho right, but why is your business thriving? Babamangala abantu ngawe, uthi banjani abantu, yindaba bemangala. Ngokuba wayebafundisa njengonamandla. So Jesus dominated the sphere of teaching. Kungenjengababhali Now, babo. he taught them as one with authority, not like the Pharisees. Wayengazami uJesu, wayengapatanisi uJesu, wayengasuggest uJesu, but he spoke with authority. That is what made them to marvel, because they are seeing an authority they've never seen before. People must marvel when they see you, because they are witnessing an authority that they've never witnessed before. So Jesus was the full revelation of kingdom power. Buka mangabe wela lapha eMagadara. Before nje sifike eMagadara, bazalwane, ufika uthi asiwele ngaphesheya, uthini uJesu? Lesikhathi ewela ngaphesheya, usengena emkhunjini, useyalala. Phakathi nolwandle kuvuka isivunguvungu. Kuvukani, bazalwane? Isivunguvungu. Lithi iBhayibheli mevuka uJesu, he told, first of all, he rebuked the wind and he quieted the sea. Ningagijimi, bazalwane, abafundi iBhayibheli, niyazwa? Nihambe slowly nje. Engathi anijahe ndawo. He rebuked the wind and he quieted the sea. Why uJesu lithi wawukhuza umoya? Into ethi uJesu wakhuza umoya lapha, abazalwane, olwandle ababekhona. He was passing a territory from Capernaum to the territory of Magadan, Magadaris. Ne? And in this territory that he was passing in, amademon nama-territorial spirits endawo arecognize i-authority ezo-challenge i-authority yabo. Manje njengoba kuvungama umoya nje la, amademon endawo athi, "You can't touch our land, because once you step on our land, we lose authority over that land." So he rebuked the wind, telling these demons, "Shut up, the king is already here." And then he told the seas, "You may be calm, your king has arrived." Ah, bazalwane. So mayesefika ngaphesheya, thina sibona lo uLegion esegijima esezokhotha amaphambi kaJesu, ethi, "Ndodana kaNkulunkulu, sinamsebenzini muni nawe? Kungani uzosihlukumeza isikhathi singafiki?" Ingoba usedile nabo lwandle. They lost their authority in the sea when he rebuked the wind. Ufika nje la emhlabeni sebedethroned. He is the full expression of kingdom power. Jesus is the full expression of kingdom power. Bazalwane, you must dethrone altars and spiritual rulers where you are. Akwazi ukuthi njalo emsebenzini kuyaziwa nje kamasipala. Kuyaziwa nje kamasipala ukuthi kufanele ugwaze, kufanele ube no connection ukuze ungene. Akwazi ukuthi nakwi department yakho ke kuzoba njalo phela. Bazongena ngobhululu noma sekhona wena bangene ngobhululu. Abantu who are in power, abantu who are in power, sisejabule bayigodla ikhundla, ikhundla. Kulungile phela pho kunani sengiyasho. Ikhundla lapha ya aziphaswa ngama applicants ukuthi uapplyile uyaqualify. Bathi beniqa benibiza nu 5000 submitter izikhala zu 5 sebeyabaza abantu abazobanikeza lezi ikhundla. Sekuyi-formality nje. That must not be the norm when you as a kingdom citizen are in that department. Now, that power must be expressed in your life. The power must be expressed in your life. 10:19 angisesimshini. I give you authority over the power of the enemy. I give you authority over the power of the enemy. Over all the power. Over all the power of the enemy. So there's no power of the enemy that must be above you. I don't have time, bazalwane, ukuthi ngingene ebandleni wonke ngokuhlukahlukana kwawo, yabo, ngoba nasemndenini wakho nje cishe ngakhuluma ubufakazi nami bami manje angikwazi ukusho ngoba siyathwetshulwa, kodwa nginobufakazi obunzima. Niyangizwa, bazalwane? Ubufakazi ukuthi umthandazi nesangoma bakwenzeka uphunyuka nje ngoba phela niyaphunyuka, bazalwane, ningabe senibuka kabi. Umthandazi mawukwenza ukuphunyuka ngobona izinto zingahlangani, ngoba mhlawumbe ngikhuluma nje khona ungaphunyuka, kufanele aphunyuke aye ngapha, uyabo? Ngcono ngikhulume lokhu, ungakhulumi lokhu kwami. Uma uphunyuka uya ngapha. Akufanele, bazalwane, ukuthi umthandazi nesangoma sikwazi uku-operate ngamandla aso ukubona impilo yakho. Akufanele, no, akufanele, no, akufanele, akufanele isangoma nomthandazi nenyanga bakwazi ukubona impilo yakho ngamandla abo ube wena uphunyukile. Akufanele, akufanele, akufanele le, akufanele, akufanele, bazalwane, kunegotiate manini sondezana, amen, bese ngikhuluma nje nani manje. Akufanele kunegotiate ekhaya kuthiwe siyazi uyakholwa, siyazi uyakholwa, kodwa la ekhaya uyazi nawe la ekhaya uwena osindisi. No, akufanele. Fanele kuthiwe njobe khona nje asizukwazi ukwenza ish. Akufanele, no, akufanele kushisa impepho ukhona. Cha, cha, akufanele, akufanele, akufanele. Bakuzokwenza umsebenzi ilandiwe imbuzi, imbuzi kufanele igqashule ibaleke ibone indlela ezengayo. Sake sathi komunye umuzi, omunye umzalwane, kwathiwa kuzofika-ke abakubo benza umsebenzi, bawenza umsebenzi. Sathi mina bayeke, ngabavimbi ngoba yini la khona kwakho, bayeke benza izinto zabo, benza baqeda. Bathe sebeqedile ngo-2 ekuseni ekhala, ekhala ethi bashisa impepho, ingathi bayeke. Ngo-2 ekuseni, ngo-2 ekuseni sewushaye umgido. Sathimula isangoma, sathi sangoma, bayakhala abantu abadala. Ayithi kusemsamo la, abantu abadala bahlala emsamo. Sammeme sangoma, sathi bayakhala abantu abadala, khona ama-family members afikile la amcindezele lo mzalwane ukuthi isekhaya la khona kwakho. Sammeme sangoma, sathi bayakhala abantu abadala, bathi bavimbe ngesangweni. Lezi iy'nkuku esey'nqunywe lana, le mbuzi eseyihlatshiwe, abazamukelanga ngoba bavimbeke esangweni, abakwazi ukungena emzini wabo, fanele kuqalwe phansi kuyoshwelezwa kubantu abadala. Ngiyangizwa, bazalwane? Awukwazi uku-occupy ispace namadlozi a-occupy ispace esifanayo nawe. Khona okufanele kube khona okusukayo. Akuhlalisani, akuhlalisani. Ubuze uDagoni nomphongolo, wathathwa umphongolo wafakwa endlini kaDagoni, waqhubeka wamana uDagoni ngoba waficelele phansi. Bamsukumisa kwanqamuka izandla, bamsukumisa kwanqamuka ikhanda, ngoba you can't occupy the same space with kingdom authority. Siyama delegates of kingdom power. Let me help you practically now. There are four dimensions of power, and I'm out of your way. In the next 25 minutes, 20 minutes, I'll be out of your way. There are four dimensions of power. The first dimension of power is what we call dunamis. The Greeks call it dunamis. Dunamis, bazalwane, is inherent power. It's what? Epikais. Dunamis is capacity, it's potential. When we speak of dunamis, we speak of the ability that you have, the potential that you have, the inherent power that resides in you. 1:8 angithi lo uthi, when the Holy Spirit comes upon you, you will receive. Power, and you will become witnesses. So sonke njengoba sila, bazalwane, we have become witnesses, but are we all witnessing? But we are witnesses. Listen, ungufakazi. Akuthina kuphela esithola ithuba lokuma la epulpit sishumayele, esifakaza ngoJesu ukuze umuntu asindiswe. Nawe kade sitshela umfundisi ngolesini, you have the capacity, the potential, the power to become what? To become what? But are you witnessing? So having the capacity to be a witness and actually witnessing are two different things. Baningi bazalwane la phakathi kwethu who are dying with potential. Baningi la phakathi kwethu who are starving with potential. Baningi la phakathi kwethu who are sick, but they have potential. They have the potential to be healed. They have the potential to walk in health, but they are living in antidepressants. They are living in chronic medicine, but they have the potential to live in health. Hayi ukuthi awunayo potential yokuphila in health, ukuthi nje awukaka-recognize, awukaka-realize that you have that dunamis. Say, "I have that dunamis." It's potential, inherent power. URomans 1:16 uthi uMpostoli Paul, anginamahloni ngevangeli. Anginjani? Ngoba lingamandla kaNkulunkulu okusindisa. So the gospel has the potential to save. Ah, bazalwane bami, ngashoda nithi amen nje ngamabo. The gospel is what? The potential to save. The gospel has the potential to save. Ingakho ethi anginamahloni ngalo, ngoba lingamandla. So it carries potential to. That's why ngilishumayela kangaka, because I know the potential. Masishumayela ngesibindi, asishumayeli ngesibindi ngoba si eloquent. Sishumayela ngesibindi ngoba siyazi ukuthi lento esiyishumayelayo ingamandla. Maybe I should explain this. When we speak of the gospel, we are not just speaking about Jesus taking away your sins. Yes, Abasala? We're not just speaking about Jesus dying on the cross. But when we speak on the gospel, we are speaking about Jesus ruling heaven and earth. Phela bazwane, ivangeli, leli gama ivangeli akulona igama lokusonta. Angikho bazwane? Ivangeli is a military term. Evangelion, it's a military term. Gospel, good news. Eyayikade ihanjiswa inkosi eyayifike, mayifika inkosi ilwa nenye inkosi ebese iyayinqoba kwi battlefield lenkosi namabutho ayo. Yayithuma an evangelist. Uwangelio ahambe lo evangelist ayomemezela ukuthi seninenkosi entsha, nazi indaba ezinhle, seniyisizwe sisha, seninenkosi entsha, owamukela ubukhosi balenkosi uzophila kanje, aphile kanje, aphile kanje, aphile kanje. So good news, gospel, is a military term saying this king has been conquered and a new king is on the throne. And lawo ma leyo myalezo unamandla okwenze njani, bazalwane? Okusindisa. Unamandla okwenze njani? Ngiyakhumbula la madoda lawa uPaul ayeboshwe, lela sosha uthi kulona uPaul, njengoba sengishawe kanje, awuhambe uyongibuzela kubaphathi bakho ukuthi ku right yini ukuthi Roman citizen ishawe kanje. Wathi lo, wabuthenga ngamalini ubucitizenship baseRome? Wathi uMpostoli Paul, akubuthenganga, ngizalelwe khona. This is how powerful Rome was, that people would buy citizenship because to be associated with Rome was a privilege and an honor. Now, I want to say to you, the good news is that to be associated with the kingdom of God and Jesus Christ is a privilege and an honor. Akulona ihlazo ukwamukela uJesu, but it's a privilege and an honor. Akuyona i-competition ukwamukela uJesu. It's a privilege and an honor. Uma umntwana kaNkulunkulu, you are privileged and you are honored. You are royalty. Shout, "I'm royalty." Khuluma potential. So when we preach the gospel, sikutshengisa, or rather the gospel carries the power to change you that much. So you have what, bazalwane? Potential. You have what? Now, the second dimension of power. Now, potential, bazalwane, isho your ability to act, your ability to work. Akekho umuntu ongenayo potential. Akekho umuntu onjani, bazalwane? Akekho umuntu onjani, bazalwane? Akekho umuntu onjani? Everybody has what? Ingakho mina, bazalwane, I refuse to accept ukukhona umuntu oyisidomu empilweni. I refuse to accept it. Akekho umuntu onjani, bazalwane. Wonke umuntu unayo i-potential yokuba wise nokuba intelligent, because i-intelligence is not, well, some, but intelligence is not a gift. Intelligence is a work of stretching your intellectual capacity through study so that you are able to reason better. So akekho umuntu oyisidomu, bazalwane. Umuntu oyi-decide-ela yena ukuthi i-potential yokuhlakanipha mina ngizoyingcwaba. Banikwa amathalente awu-5, banikwa awu-2, wanikwa eli lo nelilodwa, wathi mina nginayo i-potential yokwenza kangcono, walithatha waligqiba. Hhayi ukuthi wayengenawo amandla oku-produce. Ukube lo mbhemu, ngiyacabanga nje, bazalwane, ukuthi ukube mhlawumbe walisebenzisa ithalente lakhe elilodwa, there's a possibility ukuthi ithalente lakhe elilodwa may have produced more than the one who had five. So ungayideleli into onayo, ungayideleli into oyiyo. Say, "I have great potential. I have dunamis." The second dimension of power, my Jesus, the second dimension of power is energy. The Greeks call it energy, where we get the word energy. Energy, where we get the word energy. Now, energy is active power. Energy is active power. Now, in order to operate in energy, you must understand your dunamis. In order to operate in energy, you must understand your. There are a lot of people, bazalwane, who've put themselves in spaces that demand more energy than their dunamis. You must be careful in how you choose the spaces you find yourself in, because there's a space that will demand into ongenayo capacity yayo. Wena une capacity yokunye, uyifake entweni ongenayo capacity yayo, then you are exhausted, then you are frustrated, then you are sick. Abantu abaningi abaphila kwi-depression, bazalwane, abantu abazifake kuma spaces a-demanda more than what they can give. Yabona nje, relationship mayiku-hurta, akubona ukuthi lo muntu oku-relationship naye akekho right. Ukhona umuntu am-right-ele ukuthi aka-right-ele wena, ngoba le demand ayibeka phezu kwakho awunayo i-capacity yoku-produce. So you serve your environments, the spaces you serve, your associates. Ungazifake entweni ongenayo i-dunamis yayo. Know your dunamis so that your energy will flow right. You will die young if you want to exert energy in spaces where you don't have capacity for. Angisho ukuthi yekani imisebenzi yenu, kodwa ngithi ngezothi ningezwe lo ngikushilo, ningezwe lo ngingakushongo, nizwe lo ngikushilo, bazalwane. Angisho ukuthi yekani imisebenzi yenu, but nje khona umuntu ofana athathe isibindi athi ngiyawuyeka lo msebenzi, okungcono ngibuyele esikoleni, because lo msebenzi uyangi-frustrate. Yebo, bekukuhle ngiwuthola, ngoba phela bengihluphekile, ngifuna ukulala ngihleli, kodwa manje ngiyabona lo msebenzi uyangibulala lo msebenzi lo, because I don't have capacity for this. My capacity is there. So now fund your capacity. Bazalwane, you will live in peace mangabe u-exert amandla akho endaweni ye-potential yakho. Yambona Jacob? UJacob wayengeyena umelusi, bazalwane. UJacob wayengeyona ini? Waye uyinkosi. Kwathiwa omncane omdala uzokhonza. UJacob uyasuka ubalekela umfowabo, uya kwalabani, bafike bamlusisa izinkomo. Benza i-deal nolabani ukuthi okay, uma ufuna uRachel sebenza 7 years, ngizokunika uRachel. Wasebenza 7 years. Mase eqedile ukusebenza 7 years, kwavele kwafaka umdala, kwathiwa hayi, akwazi ukugida umdala omncane, ukugida omncane omdala engakagidi. Fanele kugida omdala kuqala before gida omncane. He had to work another 7 years. So his life was delayed for another 7 years simply because he was in a space, bazalwane bami abangcwele, he was in a space that was not for his potential. Wathi eseqedile, nalento abekade eseyifukuzele for 7 years ayizali. Nalento ayifukuzele, wakwa-investa imali yakho, amandla akho, isikhathi sakho, wathi usi-investile entweni kade ukholelwa kuyona, uyibona abane ibasebenzela, wazifaka wena kuyona, yavele yafeyila, kwangathi wena unamabhadi, uthakathiwe. Akho mashwa nokuthakathwa. Ungena entweni ongekho icapacity yakho kuyo. Only after 14 years he realizes, "No, I need to go back to my father's house. If Esau kills me, let him kill me. I'm going back to my father's house." On the way, he received authorization to rule over his brother Esau. Wahlangana nengelosi. Yathi ngizokushintsha igama manje asawuthiwa uJakobe sekuzawuthiwa uIsrael ngoba wena ungonqobayo. He was in a place of his dunamis and his energy was released. Now when your energy is released from your place of your dunamis, you will reach the third dimension of power, which is what we call Kratos. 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 No, namhlanje bazalwane ngicela sifunde. Kratos. IsiGreek isi-phonetic. Ungasifuni spelling sinjengoba ngisho KRA Kratos. Siwusibhala njengoba sizwakala. IKratos is what we call superseding power, overcoming power, dominating power. Niyangizwa bazalwane? IKratos isho ukuthi nobabili ninikwa i-challenge eyodwa. Ngiyacela mfundisi ukulinganisa ngawe, ngiyacela nje ngomsa wakho. Nobabili ninikwe i-challenge eyodwa. Uyabo? Noma ke ngithi nje umfundisi umelene nomsebenzi nendawo engisebenza kuyo. Now when I come into this space, umfundisi is against me. Ngoba ke usidlakela ungangiphushi kakhulu phela mina ngi-toothpick. Umfundisi bazalwane uyi-resistance, uresista amandla ami. But if this place is my place of dunamis and I'm expressing energy, when I'm expressing energy, there's resistance. And ukuthi kune resistance akuchazi ukuthi fanele ngiyeke uku-express i-energy. Ngizoyi-express i-energy noma kune resistance. Ngoba i-energy iyangikhuphula ingibeke endaweni ye-Kratos. I-Kratos ithi ke umfundisi nangu uyangiphusha. Kodwa ngoba mina ngi-express i-energy endaweni yami ye-dunamis, ngizomahlula umfundisi. So Kratos is when you dominate and overcome all obstacles and resistance in your life. Thank you, my pastor. You will overcome. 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 Yonke intaba phambi kwakho izowa. Wonke amathafa phambi kwakho azoba leveled. Every valley will be lifted up. Every mountain will be brought down. Every wall will be broken down. The doors of iron will be broken down. Neminyango yethu sizakwaphulwa. You will overcome. I'm closing with a declaration. Telapako shante vadehasa. Ropaka pelehasete kasha. Lekusante vadiaso loboko sapakata. There's kingdom power in this place to make you walk in prosperity. There's kingdom power in this place to make you walk in abundance. There's kingdom power in this place to make you walk in victory. You will walk in victory. 2026, there will be no more delays. 2026, there will be no more confusion. 2026, you will walk in abundance. Let's lift our hands. Uma ngameka ngeenyawo zakho ume. We are praying now.